Tun lha hi, nilhah 9 PM, nilhah nidan ko vel a chu live in bol ding kati ahin. Ahinla, gel phah lou hel in kiti mai le, ginchat phah lou hel in, tuni lha a chun video upload kabol le aboi cheng jing in, nilhah nidan 8 a vel a kipat, nilhah nidan 10, tuchan chu kaboipi ahin, akhoh dan dan chu mohseh ahi jing in, kihethem u hitin. Video edit kabolna application khat hi, o chot chot khat, atang jot jot khat aum jeh a chun, delete kabol in athah khat install kabol ahile, video doh talou in, a o seh seh doh in, YouTube a upload thei dan dan in ka upload in ahile, achi jong chu ahithei pon. Processing achi, achi, achi jeng le, kanga, kanga le, hichan chu lut kha in. Ahithei lou kei phat ahin. Chuche video edit bolna app jong chu delete kabol kit in, athah khat install kabol kit in. Voice jong chu hoilou ding ahitai jeh chu, screen recording kabol a kahin lha jeng ahitan, avel a kibol man lou ahitan. Record bol phat kit ding avel a editing hin bol kit ding ti chu phat lut ahi jeh in, phat umlou toh kahin bol lou ahitan, kihethem u hitin. Tuni lha a news pen chu ngaithei dan dan a ina ngai diu hitan tin, akhoh lheh jing in. Tuni lha 8 PM, agei pen a 8 PM vel a news hin lhadoh ding, ajou le 9 PM, nilhah nidan ko vel a chu live pat ding ti ahi. Community a jong kahin seisa ahin. Kakipah lam mama jing in, nidan khat lang kahung vaigei tan. Atamjo jong hi angah le la, ana lunghang jong tamtah um ding katahsan in. Hiche, tuni lha a, aphat cha a, live ibol thei lou hi, kipah lam um kasan. Hijeh chun, keima punctual lou jeh ti ding ham ahilou le, keima nopthu a kahung vaigei hipon. Alou thei louva kahung vaigei kha ahi ti hi neina hetthem diuvin kahin hetsah hen lang, neina hetthem uvin ti kahung taovin. Tuni lha a hin sei ding jong kanei behseh pon, tuni lha a kasei nom hi adang hipon. Tumasanga kholjin a kachena, natoh natham, insunga mipa khat akihi jeh hin, natoh natham neilou jong hi ahithei louna aum jin. Sum le pai kiningthing lou hi jeh hin, sum le pai hi hola che ding ham ti hi kana gel ahin. Tumasanga Delhi a, chule Dehradun a kachena chu, interview kachena hi tua hin eihin kou tauvin. Ahinla, tua ka condition a hin, kei jong hin che ding che lou ding hi kasei thei pon, hahsa kasa in. Ajeh chu, chapa neopa hi tua hi boarding a um ahin. Alenpa toh anu bou hi ding ahin. Anu jong dukan abol in ahile, aboi mama jing in, in hi avikol ding um thei lou dan in aum tan. Hijeh hin, in ga dalhah jing ding jong hah kasa in, sum le pai tamtah kasen nunga, Delhi kachena flight ticket ahin, kahung kilena ahin, chule abana course kaga bolna 25,000 ahin, chule che le vale na, neh le chah tamtah kaga sen ahin. Tua tamtah kisen nunga join kabol lou ding jong chu pamai kasa kit in. Ahinla kaga che kit ding jong chu langa ahithei lou, alou thei louva kidalhah jing hilou ngal ahile, ga dalhah ding jong chu ahithei behseh in kamu pon. Kei jong kigel lha thei louvin ka um tan. Ka loinu ka dong in ahile, ka loinun jong sei ding chu ahahsa asa in. Aman jong decision ala thei pon, ken jong kala thei hih lai in. Kache ding ahile, tua hi February 15 le hin ka join ding ahi. Kache ding ham, kache lou ding ham, kei jong chomkhat hung kigel nalai ing katin. Tua hi, tu jingkah chu yes no kapeh ding bou a chu eihin hetsah u ahi. Tua hi ka join lou jongle, phat kit jongle ka join thei thotho ahin. Aboi chu ahi deh pon. Ahinla, tua hi ka join a contract sign kabol ahile, kei a dinga hi ana vahna khat ahi. Kahe tapon, ipi lo diu ham. Kei insung boina jong chu thuchom hitale, natoh khat dan a kahin chepi hitan hiche YouTube channel jong hi. Manthei tah in kibol doh hijongle, niseh a news ve jing ho, niseh a news ana ngai jing ho, news velou a ahung um kit diu jong hi kagel le, kiphatlam um kasa kit in. News bol tamtah um jongle, ei ngailu a ei gelkhoh a, kei news sei ho hin ve jing ho ding hi kagel le, kei jong nommo kasa in, kiphatlam um kasa in. Ipi kati ding hitam ti hi news ve jing hon jong nen gelpeh uvin lang. Kei jong kigel lhahna kanei thei tapon. Ipi hile, ni li ni nga hi kigel nalai u hitin. Chule, u le naote hon jong itobang lunggel nanei uvam, ein seipeh leu chun kipa um intin. Kei hi retire kahin, retire nunga hi long hi tam talou ahi. Chule, sum le pai tamtah hi achena lou ding hin tamtah ana che kha tan ahile, sum le pai hi kalhasam mama in. Hiche jeh a hi natohna tham hol ding ham tia hi kana gel ahin. India sunga toh ding ho vang chu kei jong kagot lou ahi. Ajeh chu India sunga hi lhalo jong atam pon. India sunga toh nom lou jeh a service kana ngah ahin, retire kana lah ahin. Tua chu mo a gamdang overseas ahin. Chule shipping company hi katoh kha lou lai hi jeh hin katha jong anom in. Chujeh a hi apply kana bol ahin, interview a kana che a. Chule course ho, eligibility criteria ho jouse jong chu fulfill kahin bol chai hitan. Kei jong kagigel lha thei pon. Hiche thu ho hi kisei le tia hi tuni lha hi live bol ding tia kahin sei ahin. Tuni lha hin sei ding dang jong kanei deh pon. Live comment a hin Meitei hi ijat ham khat aumin. Meitei ho hin ipi thanopna live a hung lut jiu ham kahe hin. Live comment hin sim inge. Kim Rose Khongsai, okay sir atin. Abana hin Jean Vis nilhah pha. Samuel Lunkim, Hepu is back. Gigin Touthang nilhah pha. Jangkholen Changsan, Sarpa is back. Gin nilhah pha. Mi Naopa, welcome back. Choihoipa, jan pha. L Boilin Khongsai, okay sir. Voicy Lhouvum nilhah pha. Ngamkhohen Muntha sir atin. Ginjalian Haokip nilhah pha. Lamlun Dimngel jan pha. Ngamkhohen Muntha. Nang houlimna mama akichen kangainom pen tah jeh kipa ume. KG Pauboi nilhah pha. Lily Lupheng, Miss Smart tah ni kipapi nom ji vale kipa ume. William Haokip, kipa ume, Thangboi Hangsing. Sir, in a um in lang YouTube news phatichan hin sim jing o. Ken jong kagel tho ahin. Ahinla YouTube hi kana bol khat ahi jeh a hi nga thei lou ahi kahi in. Ahethem lou ho hin YouTube a hi jat len nam len ho, subscriber tamtah tah nei ho, views tamtah tah nei ho in sum le pai amu ho banga khu eiho jong hin sum le pai mu ding dan a igel jong um hilou hel ahin. Sum le pai gel ding hile vang, sum le pai vet ding hile vang chu cholman jong kimu pon. Hiche news kabol a kona hi kamit jong hiten atong kha tan. Phone kive kive jing. Jingkah a kona nilhah chan hi phone kive hin. Kamit in jong athuh pon. Kinga tale jong hi tia kagel thim ahi. Ahinla, nam sunga thusoh lasoh ho alou thei louva, nampin het dinga lom ho, pao dang helou ho in, kei news sei a kona thusoh lasoh ho hetna chule nam sunga het dinga lom ho ahin chule gal le tol thu ho het dinga lom ho hetna a iman khah le ti hi keiman kahin chi, katup le doi, kachepi pi pen khat chu ahin. News bol hi kisei val lou le regular tah a news hin bol hi kei hi amasapen jong kahi maithei ahin. Tulanga sei dingin vang chu news bol jong hi atam tan. Masanga topic chom chom a YouTube channel ana bol ho jong hin tua hin news lang hi ahin focus tauvin kipa umin. Khat in aphon man lou, ahilou le khat in cover abol jou lou chu khat in jong ana bol ding kinem umin. Khantouna khat ahin, channel tam dungjuia hi khantouna ahi. Ajeh chu khat in cover bol jou lou, khat chu khat in cover ana bol ji ahi jeh hin. Ken vang asen kagel pon, khantouna khat ahi tin kala e. Lunkhosim Kipgen sir comment interaction thei am henge. Interaction na dinga hi tuni lha hi live kahin bol e. Khurom Sunil kiti hi, hiche koi ham kahe hin. Meitei ho hin comment hin bol jongle, thungei thupha asei thei hih uvin. S Khongsai, nang news bou kivet nom ji ahi, kipa ume. Anonymous iti apply bol ding ham? Hiche hi shipping company a natoh ding chungchang thu ho hi ken video khat a hi Lunpu Vlogs tia channel chom khat kanei in. Huche channel a khu kan chihna chai a kasei hitai, ana veu hite. Lunpu Vlogs tin ana hol u hite. Ngamkhoen Muntha. Gamdang a kona chu YouTube channel bol thei lou ham? Gamdang a kona YouTube channel ga bol ding chu thil hithei tapon tin ajeh chu akiche ahile atamjo hi twi chunga natong ding akihi in. Twi chunga kitol khu ni li ni nga khu alhom pen ahi in. Starlink satellite a kona internet khu chu apeuvin ahivangin, asei u le 100 MB, 200 MB ti lah ho bou khu apeu hile kilom in. Na WhatsApp message ho hi ki reply to thei mai mai ding in aum in. Hitia live ga bol ding ahilou le news ga sei ding kiti ho, YouTube video upload ding ti ho vang chu hahsa tan tin. Kache ahile vang chu YouTube hi lungdei banga kijom thei dingin vang kamu pon. Linen lam hin hello atin, nangho jong hello. Anonymous, Meitei ho chu kipapi di ahiuve. Avet nom le vetsah di hi. Henge hin ve nauvinte, nop nop hin comment tauvinte khoh poi. Lunkhosim Kipgen sir comment interaction bol o. Henge comment interaction kibol ahi e. Nahet nom o, nasei nom o, neidoh nom o le isei leu chun comment a ikihoulim thei u ahi. Nanghon hin jih tho uvin lang. sei lhon e. Lunkhusim Kipgen kihou te henge, sopi, na seinom hin sein kihou te. Hiche Meitei pa hin, na lim ka he e, nei het lou ham tin. Ka mi het kha chui din, Imphal a kum lai a, Meitei kana het kha sa chui te ding ahin. He poi, hiche mingol, kana umkhompi ho chu ahi ahile, hitia, pao ngei lou tah thu in sei vang chu. Gal le tol hijongle, angolna ahin tahlah ahi bou ve. Naongai Haokip, Sir Chi, chi da ko mo, news in bol jing o. Tuni a chun, Molphei Tampak chunglanga, akhomin chu ipi ga ti tam ka haimil tan. Keiho kom vel a hi tua insa na um ahiuvin. Ka loinu dukan in kana um in ahile ahungin. Lunpu nahi ham atin, henge kahi e kati le. Ei chibai in. Hichun, ka tou uvin, phat chomkhat ka kihoulim uvin. Aman, cold drink ho achoi, ka don khom uvin. Ka da jongle, kipa jal ahi tin. Asei tei phat chun, ken jong kana noppi in. Hiche upau kom, ipau, upau kom a jong chun kana sei in thil umdan ho hi, kei jong hi ka lung akham tai. Kana toh hi ka dalha a, gamdang a natoh ana kamu hi ka join ngap ding hitam, tin ka sei in ahile aman jong, ipi hile, chi da phot in, ti chun ana sei in. Ahinla sum le pai chungchang thu ahi jeh in, financial problem ahi jeh in, kigel lou thei lou ahipon, chomkhat hi kigel lou tin phat jong um nalai in, 15 February a join bol ding chu. Tua hin chomkhat kigel nalai jongle ti hi ahin, kei hin reply ka bol hih lai in, tunia appointment na dinga intimation in piu chu kei hin reply ka bol lou lai ahin. Thangminlal in asei chu, nilhah pha ka ngaisang pen Pa Lunpu, kipa me. Hatneilhing Mate, chi da jing o sir, nang news bou hi kinga ji hi, na potdoh a sum le pai tam mu jongle chun, na nam mite khankho di gel ji o, ka nom poi. Chi ji tah tah hi, ken jong thulhuhna hi ka sem thei lou ahin. Chi ji pen tah hi, ka dalhah thei louna jong hi. Khatvei kum kum le kei jong ka kiphat lam jin, comment ho a sir, tia, nin sei teng ule. Chule, lim le mel a ka kimutopi hon jong, sir pa, i sanga kum tamtah a tah jo ho, pate gol ho chule, ute gol hon jong, sir, sir ei tiu le, kiphat lam jong um ka sahil jing jin. Ka hinkho a hi tin ana mo um hileng, koiman jong sir jong ei ti lou di. Ahinla hiche YouTube news kahin bol a kona hin, sir beh ka kilo doh in hile, kipa um ka sen. Kei hi among a hi, hiti a hi, themjilna lampang hi kho kana lunglutna khat ahi. Neilou chaga incheng lou te kihi jeh in, lekha sim jong phatah a ban kan jom jou lou ahin. Hijeh hin, ka gel lou lam tah in, kum lhomcha kana hi a kon chun service kana bol pan in. Service ka bol masanga jong hin private teacher in kana pang in. Private teacher kahi lai tah a hi, natohna kana join a. 23, kum 23 le lha 6 na kahin toh nunga hi kahin ngah a. Hiche news hi phatah a kahin chelhahpi ahi e. News hi kibol phon ahi tah jeh hin ga dalhah ding, thip mang del ding hi ken jong ka gel thei lou jeh a hi thulhuhna jong ka sem thei lou hin. Hiche hi boina pipen ahin. Boina hi, mihem hi i damsung sea hi boina hi chu kichai ding ahipon. Sum le pai hahsatna jong hi kichai ding ahipon. In a um nom jeh a, dohna khat hin kidalhah a kihung ahin. Tua gache doh kit ding jong chu kagel thei chu ahipon, ahinlah tumasanga chun sum le pai dinmun chu kaven ahile, kalung adong behseh in ahile, ken jong kathanopna langkhat ma hi ahi jeh chun interview a chu kana che kha ahin. Join tahtah ding iti jongle kagel thei pon, join lou ding jong kagel thei pon, kei jong hi kigel tha thei lou a um nalai kahi e. Stephen Harold, overseas a natoh chu ahoi pou le contract chu sign mai o. Hiche jong chu ahin. Overseas a shipping company a natong nom mi hijat lah in appointment kimu a, ga dalhah ding, sign ga bol lou ding, notthap a koi ding jong chu, hiche jong chu pamai kasah kit ahin. Tua sopi Stephen Harold in asei banga hi. Nemchoi, Sante hi don louva koi ding ahi, idon da le apot ji tauve. Ahi mong mong e, kadon lou e, ei he kha hinante chia pa jong hi. Iris Mate, hi sir pa nilhah pha. Sopi Iris Mate jong hi comment gunchu tah ahin. Iris Mate nang jong nilhah pha. Akai Kuki, Kuki te kinepna khat nahi e, lunglha louvin thusoh hin sei jing o, damsot in Lunpu, kipa um e. Hiche Meitei pa hin, ka khomin jong ahe na hin, hiche ka vel lah ho ahi te ding dan ahi e. Hemang Doungel, jan pha, na dam jing hinam, Palun? Henge, ka dam jing nai. RTS Moreh, sir news sim ho hi, na news sim ho hi ka ngai sim poi. Henge, ana ngai jing in, kipa um e. Mang Haokip, sir kan ngaisang mong mong e, ka kipah e. Naongai Haokip, sir pa mangpha o, nangho jong mangpha. Let Go Lun Haokip, sir na news ho hi hoilai a pat na lah khom ji ham che. Asuh atunga kihol ahi e. Lily Lupheng, eiho te dinga in chenna thei ahilou jin, kei gel dan in vang na service joh join le chun kati e, henge. Hiche jong chu thu khat ahi e. Max Vaiphei. Hegin Khongsai, sir nilhah pha, na thusoh ka mu hih be, ole, na sei lou ham? Ka sei e, tua live ka bol til a chu, na chang mel a ka hin lha doh in, tun lha news chu aboi in, edit ka bolna app chu kisuh pon. A voice seh seh doh, alim doh lou aum in, ka bol phat jong le ahithei pon. Hitia aum jeh chun, nidan ni sung hi eihin sunong kai in, live hi 9 PM chet a chu bol ding kati in, ahinla hiche ka video kisuh lou jeh a chu kahung gei kha ahin. Lha vang khen lha doh ham ham e. A voice jong hoilou ding, a video jong hoilou ding, ngaithei behseh vang hipon ding. A thu vang chu ina het thei ham ham diu. Tun lha news chu. Ajeh chu screen recording kahin bol tho jeng ahitan. Editing app chu ahoi talou jeh a screen recording kahin bol chu kahin lha doh mai jeng ahin, ana kihe them u hite. Pakai Ogin hi ngai uvin. Aman ahin sei chu, Pu Lunpu in muna iji cha toh umkhom hi ahoi pen, apha pen ahi. Tukum a pat Third World War um ding ahin. Kikhen kang chu vangsetna hithei ahi. Sum ijat kihol jongle kiningthing lou ahi. Third World War vang umlou hel ding ahi. Nuclear nei ho jong akinoise lheh vang uva kicha to cheh ahiuvin. Galpi thum nei vang chu umlou hel ding ahi sopi. Max Vaiphei, sir pa, gamdang a nache ding tam, kakigel lha thei hih lai e. Lungset Mitcho, nilhah pha sir. Nang jong nilhah pha. Paokhu Haokip. Sir pa hoiya chedoh, hoiya nachedoh got ham? Tohna khat kamu in join ding ham, join lou ding ham kasei sen thei poi. Max Vaiphei sound kicheh lou. Tua live ibol nau sound hi kicheh lou nasah ham ahilou le, tun lha news chu sound kicheh lou nasah ham? Tun lha news chu sound vang kicheh lou hel ding ahi. Ajeh chu screen recording kibol a kahin lhadoh jeng ahitai. Editing app chu akisuh pon. Jing le athah khat kahin kiboipi ding. Kahin semdoh got ding, hoitah a kahin bol got ding ahi. Hatneilhing Mate, news mi jat in asim ji, asei ji vanga, nanga bou hi kangainom ji ahi e, kipa ume. Gogo Songthat, na sound akisuh hih e, sir pa. Hiche tua live ibol nau sound hi nasei ham ahilou le? Na sound akisuh hih e. Le, iti ham o. Akisuh lou lai le sei kit uvin a. Max Vaiphei sound boi e tin. Lulhusem Kipgen, sir na job masapa chu themcha khat eiseipeh o. S Khongsai, Ulunpu tin. Max Vaiphei sound eithei poi e. Henge, hiche chu hile, hiche hin ladoh inge katin direct in bol tau. Microphone hi ladoh taute, sound ahoilou le. Bachan Vaitui, sir pa hoilanga che ding nagot ham? Ngamkhoen Muntha, sir idinga sound hung kithing ji ham? Microphone kalahdoh ahitai sound. Gogo Songthat na microphone check bol o, kalahdoh ahitai, tua hi microphone bei a ihoulim u ahitai. Naongai Haokip, sound hi ana hoilou kei dan ahi e. D Haokip, na sound kisuh poi. L Kuki Hangsing, sir pa. Thilha kiphonna a khu gal najo lou diu ahi ati khu natahsan em? Kahepha poi. Joel Haokip nilhah pha, nang jong nilhah pha. Lunenlam, sir na voice chu ipi ti ham, akicheh thei hih be. Microphone kalahdoh ahitai. Sound check, sound hi ana boi kei dan hin kiphalam sa. Kuki Letboi, Lenboi in sound, sound atin. Gogo Songthat in jong sound atin, Max Vaiphei in jong sound atin. Sound hi kana het vah lou dan ahi e, kingaidam ute. Mangpi Singsit sir, nam natong nahi e. Nampi ngailutna news channel hi jom jing to. Kaigoulen Singsit Official, sir, 8 Pay Commission hi hin hilchen o. 8 Pay Commission a hi alamkai ding jong toh kilheng lou lai ahin. Ahin boipi ding ho jong hi mo a Union Cabinet in 8 Pay Commission chelhahsah ding tia approve ahin bol pan nalai u ahin. Ahin gonggal ding chairman chule member ni lhen ding agot u ahin, chejong hi ahin got lou lai u ahi. Kimrose Khongsai, Meitei pa hi kithatdoh le o ati. Kukiland in Special Force hon manchah amane nati ji khu iti ham, kahet nom, kahet them poi, explain. Security Force hon search operation abol uvin, galmanchah tamtah aman doh uve kati le. Hiche nahet them lou hiding ahin. Security force iti teng le state police ho toh, Central Armed Police hen lang chule army ho hijongle, abonchauva security force in ahup ahi. Hiche ho loi in operation abol uva galmanchah amat ho, police hon ahin phondoh ji ho khu news a hin kiphong ji ahin. Nang keu nahi pon, ahethem lou aum jin. Hiche ho galmanchah kimatna ho kiphon da le tia seiloi jong aum thouvin. Ahinla galmanchah kimatna thu police report, police hon ahin sodoh sau, news a iga sodoh uva eihon jong ihet u ipi sei em tia hin kijaosah ji ahin. Nahethem tah ding katahsan e. Lily Lupheng, Meitei asanpa chu athanom ta, Kukite kihouna. S Khongsai Ulun, genthei cheh ihiuve, nam genthei te ihiuvin, nam thusoh sim ngai dinga, ate akhang in, thinglhanga imacha bol thei talou hon, tu idinmun u hi, aban asei tapon. Kolthih Haokip, nilhah pha, nang jong nilhah pha. Mang Perfect Kuki sir, nathilbol hi aphachom lheh nai hijongle, appointment joh chu gelkhoh jal a chin pha din kagel e. Henge veu hite a. Thangneo Lhouvum, nilhah pha sir pa, Ngamlun Kilong, nilhah pha Ojapu Lunpu, nabonchauvin nilhah pha. Raphael Nu Kipgen, sir nang mel akimu le, kipa um ji e, lungmon aumin. Kahung teng le khatvei kimuto nau hite, Pathen in eiching jing tauhen sir pa. Henge, sopinu, Israel gam a um nahi ding katahsan in, nahung teng le khatvei kimu nau hite. Raphael Nu Kipgen. Sir pa, gamdang danga nache sangin Israel a hung o. Hiche Yossi Kilong jong khan asei ahi. Kei hi gam khat a hitia sot tah a um ding jong hi kanop kit lou ahi. Shipping company a khu lha gup khu, lha gup gup ahi. Contract khat khu lha gup ahi. Lha gup jou le in kile ding ti ho hi kagel ahi. Gamdang a hitia na gatoh jing ding chu itobang natoh hi ding jong kihelou. Kum sot tah jong ga um ngai mai thei. Shipping a phatna chu lhunna gina neh le chah chule flight ticket ho hi shipping company ho a hi ji ahin. Eima expenditure hi um behseh pon. Chu jeh a hi kana gel ahin. Veu te, Israel a che ding jong chu thanom um tah chu ahin, ahi nai. Ahinla, mihem hi itohgon bang tah a kichal lha thei lou ahin. Anikho le aphat ahung lhun dungjui a ivet diu mai inte. Steven Harold, eiho hi kisupport to lampang a lhasam in, future le longtam a chepi ding nati le vang gampam a natoh chu hoi ding ahi je. Ahin YouTube Kuki News nangah ding jong ka it in, ka it kit in, Pathen dong mai o, henge. Doh thei chan dong tin kei jong gel thei chan kigel in katin. Decision ana lau hite. Kaplal, sound vang akicheh nai sir. Sir pa kei jah dan in tun vang kicheh tante jeh chu microphone hi kahin ladoh ahitai. Sisei Haokip, sound kija thei na e, henge. Hendo Kuki, sir news sei ngahi o please. Veu te sopi. The Covid in, sir pa editing a din KineMaster mang ji mi jousen ajah thei. Ei jong nom pen e. Henge ken jong KineMaster ngen kana jah ahin, kana man ahin. KineMaster masa chu alui peh peh ahitan. Khatvei vei le hin ahung oh chot chot, ahung tan chot chot a um jin. Ikinoh teng le kicheck man ji lou ahin. Upload kibol le, a oh chot, a atan jot ti aum jin. Achu jeh a hi KineMaster alui chu uninstall kabol a, athah khat Google Chrome a kona watermark umlou ho khat download kabol. Tuni lha a upload kahin bol got le a sound seh seh doh ta. Kabol phat, kabol phat cheng le hichan chu phat kahin suhlut ahin. A last a hi nana a suhto thei dan dan a kahin suhto a kahin upload ham ham in, tun lha news velou lai hon jong ana veu tin. The Covid jong hi ei support jing khat ahin, kakipah e The Covid. Naothem Singsit, Sir, news kan ngaichai ja kahung lut. Nilhah pha. Kipa um e. Naothem, tun lha news vang chu ngaithei behseh hilou ding ahi, ajeh chu kasei banga chu screen recording kibol a kihin lha jing ahin, upai kanei lou man a. Neina ngaipeh u, kipa um e. Chongboi Rangate. Amaho signal hi chu jong hi maithei na. Amaho network hoilou jong hi maithei ahi. Lien and Lam live a na sound chu injo langa chu boi hin, tun vang aphatai hinge. Tun vang phatante. Hatneilhing Mate. Ajouva chu kisuh lou, tua kisuh tai hinge. S Khongsai Ulun. Service chu nikho khat le deimo jongle chun chang thotho na nati. Igam u dalha a nang jong nache got hitam? Kikhop tu phat hitalou ham idinmun u hi? Nasei jouseu adih soh kei e. David Simte, abol a nahin bol jing le apha ahi jinge. Na-o kijah maimai jongle anom chom lheh jinge, kipa um e sopi David. Hichea Meitei pa hi ga donbut jing katin na. Khoirom Sunil kiti pa hi. Tua hin doh hi kapalen ahin. Napa Tongthang du sir a boro ti, sir e. Athi ta e, aum tapoi, adam poi, adam lou jeh in. Hiche hi Meitei gal masanga thi tai. Kaigolin Singsit, Kaigolin Singsit Official. Sound ibola nalahdoh ham? Hibang sound kichehsel a nalahdoh le akija be tapoi. Kahin toh kit ding tam. Hin toh kit mai nga a, hijeh chun na network jong hi maithei e. Tua hi kahin toh kit ahin, Kaigolin thusei khatvei ga jom kit u hite. Seisei Haokip, nalahdoh le kija be talou pi a ti. Kahin toh kit ahitai. Chongboi Rangate, kei a dingin aboi poi. Kaplal in. Nangin thusoh nahin bol a, thusoh nahin bol a pat in midang ho a kangai be tahih e, hung hapan o. Thusoh hi kei hi abol masapen kahi maithei ahin. News mong mong a bol hi kei hi amasapen kahi ding ahin. Kuki channel khun topic discussion langa khun abol in, topic khat hi focus in, kei hin topic khat hilou, news channel ho in thusoh lasoh ho, gamtin gamtang alahkhom ho banga khu kei hin kahin lahkhom a, kahin simlha, kahin phonlha ahin. News simlha, phonglha amasapen hi kahi ding kei jong kakitahsan in. 2021 a chu kana bol ahitan. 2023 May a pat 2023 November chan chu chomkhat hi kana bol theilou ahi. Abana kona chu kahin jom pai kit ahin. Abana hin, Aser Khongsai, mangpha ta o, nabonun, good night, nang jong mangpha. Lianboi Lunkim, igalbol u hi, i lolhing na diu vem? Ole, Asante thunoi maimai a i um kit diu ham sir pa? Hiche hi i bonchauva lamkai ho hin, mipi ho hin bonchauva khut a kingam ahitai. Ngamminthang Lupheng, sir, na imut nailou ham? Ka imu nai hih e. Ka imut soh thim tai, nangho jong na imut soh ta ding ka tahsan in. John Samte, la sa le chun ngainop um ding ahi. La sa ka them poi. Eimi Boboi, sir pa, center langa kihou ho chun ichan apha u tam? Akihouna umsa, kithulhuhna umsa, avel vel a kihou jing uva jong ipi phachom ham? Kihoupi dinga mi koma i gache sang uva hi, langa hi, eihon kiphinna jat chom chom i bol uva, langa um ho joh khu pressure i bol uva phajo hilou ham ti hi kei deidan ahi e. Angeli Haokip, sir pa, na che le news kija lou ding hita chula, kei vang ka gel them thei poi. Jatah lou, news jatah lou ding vang atin. Nge nge, thulhuhna jong ka sem hi, deh hih lai e. Lengpa Haokip, sir pa, anui nahi ham, ole akap nahi ham? Lengpa dingin, na thusei chu, nang le nang ana kidonbut tan ken, adonbut ji kahe poi. Anui jong kahi pon, akap jong kahi pon, ahoulim bol dan a chu kigel kahi e. Manggou Kipgen, sir pa, kahin seinom chu, gal laitah a sum le pai kidong ji ho hi, apha lheh nan, hinlah, neilou te din ahahsa ji lheh e, nangin ipi ngaidan nanei em? Hiche chungchang thu ahin. Hiche hi, angaichat apoimo dungjuia hung kidong jong hintin. Lamkai ho thilbol khat chu aphai phapoi jong hin ti da phot inge. Hendou Kuki, sir ji nanei tam? Nanei ta, nanei tuh hih e, nalim chu. Henge ji kanei ta e, cha ni kanei in, kachapa alenpa jong kum 20 ahitai. Aneopa hi tua kum 14 le lha 6, lha 7 hi ding ahitai. Naothem Singsit, sir, news sim vang ngahih be o, henge veu te. Anjali Haokip, mi ijat in bol jongle, nang tobanga kicheh a seithei aumpoi. Pronunciation jong nanga akicheh pen e, kipa um e Anjali. Thangboi Khongsai, nilhah pha, sir pu, nangho jong nilhah pha. Mang Perfect Kuki, Manipur pa hin, line a cross te, Kukiland a um hon report hin bol soso vo. Hatneilhing Mate, nilhah le nang news sim kingah jia, jingkah jongle kingah ji ahi e, henge. Ana ngah jing uvin lang, ana ve jing uvin. Kaigoulin Singsit Official akicheh sel tai, henge. Thangpiang Vaiphei, hepu nang thusim kangainop ahi. Henge. Thusoh jong ana ngai lang thusim, Lunphu Kuki News a khu news ahin, Lunphu Vlogs channel a khu thusim jong tamtah kahin upload ahitai. Thusim thah vang kasei umpon, ka upload jouse khu thusim lui ngen chang 2021, 22 langa kana sei ho ngen ahitai. Vachanoi Tui, sir pa, newsman tamtah nan update ji hi mantam e. GPay QR code hin koi ji o news a. Sir pa, hichi jongle news hin jom ji tei o. All the best. Chu, YouTube hi a strict in na. Video a khu QR code ahilou ahile donation thu ho jong hi mo sei thei pon. Channel hi community guideline jong hi um ahi, strike hin bol thei u ahi. Hijeh a hi phone number jong hi kamohpeh nom ji pon. Comment lah a jong hi kamohpeh nom ji pon. Koi tobang eihoupi nom ahilou ahile, ngailutna jal a, mithai khat beh ana momo ti nom um ahile, ka channel description, about jong kitin. Hichea khun anoi nung pen a khun veleu chun, eipao a kasun in, 887 ti ho in kasun in. Namdang hon ahet thei lou diu khun. Namdang hon mobile number kicheh tah a gasut ding chu, namdang hon ahin suboi ding u jong chu khat ahi. Manlou a ahin mo kol kol ding u. Chule YouTube guideline ho a kona kivenna a jong kabol ahi. Eimi ho jousen vang chu ka number khu ihet thei ding u ahi. Ka channel a description ahilouleh about a khun lut un lang, ka number aum in, thukhoh lakhoh, thusoh lasoh, kihetsah ding um jongle kihetsah utin. Tua Vachanoitui legend, Legend Hang in ahin sei bang ahi. Nangin jong GPay a, GPay nin min phah jeh a chu kahin sei ahi. Nabol nom ahile description a kona GPay number ahin, hiche khu nana kilah thei ahi e. Pakai ogin hi ngaiuvin, hiche channel in sei chu, Vuhang thimthu Jaila chu hilou ham? News masapen chu sir pa hinge. Vuhang thimthu le Jaila ti ahi, hiche channel hi kana pat ahin. Abana hin phat ahung che chen, Vuhang kiti hi ka pului u min ahin. Ahethem lou khat le ni keiho sunga ahung um tan. Pului min, social media a hitin ahilou langtah in akimang e, tia voice khat le ni ahung umdoh phat ahin, kiphatlam um kasa in, amin kahin khel in, keima Lunpu Kipgen tin kahin koi in. Phat ahung che chen, gal le tol jong aum in, kaven ahile, eimin a kikoi a news, nampi het dinga news kiphong kilom kasa pon. Hijeh chun amin chu kana khel in, Lunpu Kuki News ti a hi kana khel ahi e. Minlal, sir pa ken la mabana English a jong nasei ding ham tin kakinem in, nathusei dan hi news nahin sim doh tahih e, nang news bou kingainom a. Decision ima kala deh pon. Simpu, ngah ding ngah lou ding thu jong hi ken jong kasei chen thei pon. Ahivangin tua kakigel dan hi vang chu chomkhat hi kahin chepi nalai ding hile kilom e. Vungching, sir pa kipa um, aum e, news ho hi, news ho hi, news ho phatah in bol jom jing na dingin Pathen in hin mapui jing tahen natin kipa um e sopi Vungching. Thangkholen Haokip, sir na smiling thet jin, kipa mel napu jing e, job chu late, late gu o sir, damsel sel ute henge, veute. Lengpa Haokip, sir pa news channel dang ho toh nakihou ji thouvem? Henge kakihou ji e. Tyson Khongsai, sir pa, tua hi hoilai district a naum hitam? Kukiland a hi, Southern Kukiland, Songpi district in kaum e. Hatneilhing Mate, nalim akimu kha lou vanga live nahin bol ji teng, akimuto kibang ji sir, potdoh hih be o. Henge sopi veute. Chuchun Hangsing and family nadam jing u hinam? Kadam jing e, Naothem Singsit sir news sim vanga news sim ngahih be o tin, henge veute. U Hao Official, U Kengnite thu bou hin sei ji o. iti ima lam uva pan ilah diu ham ti jong hetlou poimo e. Mabana panlah ding dan thu ho social media a hi kisei theilou ahin. Lamkai lubuh toh vaihom ho in, toh vaihom dungjui jui uva nampi kitol diu himai inte. William Haokip, anui jong hilou, anui lou jong hilou, me hiu hiu va houlim bol. Kipa um e. Boilin Baite, long live Ulunpu News, henge. Kim Rose Khongsai, sir pa ka support jing e, nei support jing uvin kipa um e. Nelun Kuki, Sir Milong adia Tangkhul ho toh ikah u hi ichan apha hitam. Jessica Chongneo Kipgen, janpha, nang jong janpha. Max Vaiphei, news nangah got vang, nanam mipite kioi hih beh inte, sir pa, thah gel o, henge. Thinpu Touthang, Jalai ja hoilang, Jalai ja lojang nathang e, Pu Lunpu damsot in, henge kipa um e, nangho jal ahi. Minute 51 ache tan, jan jong avai gei tan, nangho jouse jong nei mutso diu katahsan in. Tuni lha a live ibol, ihoulim nau hichan chu hen lang. Tuni lha a chun topic imacha jong iseidoh pouvin. Keima job chungchang thu bou chu isei u ahi jengin. Phat kit le topic ding jong nagel u hitin. Chi kangah masang in Milong thu in kisei le kageldoh khat umin. Hin jop in katin. Tulai Milong ho thu kisei a, NSCN-IM ho thu, Tangkhul ho thu kisei le. Screenshot kabol hin chi. Tua live kahin bolna phone a hi. Chuche screenshot chu tua hin kaladoh thei pon. Screenshot chu phone khat joh pa hin ana ladoh hileng kahin sim ding hin. Athu in hin sei tho jing e. Milong nati le tithim in. Tangkhul nati le tithim in ti loi. Milong toh Tangkhul chu Milong kiti henlang Tangkhul kiti le ipi setna um am. Naga iti le, Nagaland Naga hon ajah dauvin ti jeh uva chu. Kisei nom talou a. Milong abang, bang le Manipur a cheng ho jouse hop soh dinga chu Milong kiti a. Ukhrul a cheng ho Tangkhul kiti a. Tamenglong a cheng ho, Rongmei hile Rongmei, Liangmei hile Liangmei kiti a. Senapati a cheng ho, Poumai ahilou, Mao Maram tia kisei ahi. Comment phachom lou beh beh hin bol jong aum thouvin. Chule, Tangkhul nati le Tangkhul tin lang, NSCN-IM ti khel khel dan. Ken jong kadonbut in. NSCN-IM supporter khat hite nate kati. Eimi lah a jong hi comment bol ho jong kichih thei utin. Thusei ho kichih thei utin. Eimi lah a jong hi NSCN-IM supporter hi ijat ham khat um hin. Kuki Tribal Union kiti ho, KTU ho jong khu eimi ngen ahiuvin. NSCN-IM noiya branch khat ahiuvin. Amaho hi. Hiche KTU a pang ho khat tou jong hi maithei in, chutabang comment hin bol ji ho. NSCN-IM chu, NSCN-IM kati lou le, ipi kati ding ham. Mi akiminvona khat chu, akiminvona dungjuia kou ding ahi. Eiman support ibol mana, mi min eidei dan dan a kousah ding ti ho jong hi, angaina jong ahipon. Chule, ahethem lou hon, Kuki Inpi Manipur iti le, ajah da hi atamjo ahi. Akiminvonau kheldoh ding, Kuki Inpi Manipur hon bon kheldoh lou a, news phong hon, Kuki Inpi, Kukiland kiti thei lou ahi. Kuki Inpi Manipur lamkai hon bon akhel ngam lou uva, akheldoh thei lou le, amaho kiminvona chu ken kaga khelpeh thei lou ahin, chong hi ihetthem diu kadei in. Abangin Lamka District nati poi, ti jong um kit ahi. Songpi District ti ding volunteer hon atiu ahi. Songpi District kiti da le, Songpi District nati poi, ahin ti kit ding. Churachandpur kiti le, Meitei pao ahi, Meitei minvon ahi, ibola Churachandpur nati ham, ati kit ding. Lamka district kiti kit le, Songpi district nati poi ti kit ding. Eiho lah a hi, sei ding ahah in. Chijeh a hi tamjo hi district min kamin phah ji lou in. Sangaikot Police Station huop sung hile, Sangaikot Police Station huop sunga hiti khati kati tho jin. Chule, ahithei chan a hi, hiche district min hi phah poh lou ding ti jong hi, ken jong kagot khat ahi. Ajeh chu controversy atam in, khat isei le khat in ama, khat isei le khat in ama. Chunglang a hon Lamka district ti ding nom, noilang a hon Songpi district ti ding nom. Noilang a ho kikah a, u le nao toh kitomona ding bep in Songpi district nati e, tia seiloi jong um kit. Eimi ho hi, mi thilbol hi, tosot golou a, suthase ding hi itam jiu ding. Comment ijat ham khat hung in, phabep hin sim ing katin, ngah diu tai. Sef Khongsai in sei chu, Sir pa janpha, Vuhang thim thu le Jaila a thusoh nahin bol pat a kona nang news sim hi phatseh a ngai jing kahin, na news hi akicheh sel in hung machal jing o, mangpha, nang jong mangpha, kipa um e. Hin ngai jing in news hi, Max Vaiphei. Chutobang chu ilhoh kinot, lhoh kinot kiti ho ahi e. Thulah lou ding. Hinge. Thulah in jong kakoi dih pon ahinla. Khatvei vei hi live a hi sei ngai jin. Linen lam. Sir, ihiti jeh uva, ihiti u ahi. Ihiti jeh uva, ihiti mong mong, ihiti lai seuva, ihiti nalai diu ahi. Minlal. Achuti le, Songpi Lamka ti taute le, Songpi Lamka kiti kit jongle, Lamka napanseh, khat hon Songpi napanseh ahin ti kit ding u na. Mi boi umte ahiu, mi boi umte na. Hatneilhing Mate, Sir, nangah got hitam, hinge ngah ding kagot thim hitai. The Covid lhoh kinot ngen hi bouve Sir pa. A comment u delete peh le chun. Comment hi atamjo ka delete hin. Milong ho bol jing ding, bolchah jing ding ti. Comment a hat ngen ihiuvin na. Galmun a umlou ngen, comment a asei ngam ngen ihiuvin. Comment hoilou behseh ho hi tamjo hi ka remove ji ahi. William Haokip. Sir, hoiche pen chu hile, nachedoh thei jongle, nachedoh theilou jongle, Pathen phatsah sah himai hen o, hinge. El Ningvei. Eiho bol thei pen chu hiche ho chu ahibouve. Phun hat te ahiuve, hinge, ihinau ahi. Nemtinhoi Tuboi, mangpha Sir pa, nangho jong mangpha. Hatneilhing Mate, mangpha hoi penpen. Nangah ditah le, hinge, nabonchauvin mangpha. Tuni lha a live in veho jouse, nabonchauvin mangpha chule. Khonunga hiche live ibolnau hin ve ding ho jouse jong nabonchauvin, nikho pha, jan pha. Mix Up Media hi ama hin simin katin, kangah ditai. Sir, full support from KVV post frontline somewhere. Kipa ume sopi, hung hapan uvin, KVV ho hung hapan uvin, nangho jal a dam le bin a kium ahi. Nabonchauvin mangpha tauvin, Seidinpao Kom nang jong mangpha, William Haokip mangpha, Luni 123 mangpha, nabonchauvin mangpha.